Tapi sana belum ngegas ya depan, hati-hati awas motor sebelah kanan. Makan sing apik kana. Makan apik. Hari ini ya, seperti lacak lacak. Ini senter, Pak. Bawaanmu lengkap. Kata ayah kalau kita berkemah harus menyediakan segalanya supaya tidak bingung. Sebab di gunung tidak ada toko, Mona. Apalagi warung makan, mana ada. Ih, Pupu nyindir aku ya. Ayo bersiap-siap, sudah mulai gelap. Lalu serigala yang menyambut Dia selonong, mobil juga selonong. Maning dia selonong. Dan serigala itu mengejarnya.